re tlotla re bua ka molaetsa wa sehloho se reng tswaha ha ga bona o bone kganya ya Modimo, tswaha ha ga bona o bone kganya ya Morena Modimo. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka le speaking, hona le batho ba re kopanang le bona maphelong a rona a letsatsi le letsatsi. Ba bang ke batho ba ka gareng ba tshwana le 0, ba bang ke batho ba tshwanang le 1. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Mona re hona le batho bana ba kang 0 le batho ba kang 1. Batho bana ba kang 1 ke batho ba sa tliseng phetoho bophelong ba hao. Mme re tla hopola hore palo e nngwe le e nngwe yo o e multiplyang ka 1 e dula e ntse e tshwana, ha e fetole sebopego. Palo eo 0 yona ke palo e reng ha o multiply dipalo tsohle ho sa tsotele na e kgolo hakae, ho sa tsotele na e tinya hakae, e para e multiply ka 0 comes back to 0, e tshwana le yona. So moratuwa wa ka, hona le batho ba jwalo bophelong ba rona ba re kopanang le bona, e ka ba manyalong, e ka ba dikgwebong, e ka ba di-society ka ho fapana, e ka ba metswalle ya rona eo re kopanang le yona. Hona le batho ba jwalo ka 1, hona le batho ba jwalo ka palo 0. Batho bana ba tshwanang le 0 ha ba tlise phetoho bophelong ba motho. Seo ba se etsang ba o tlosa boleng bo leng ho bona ba o ise boleng bo tlase. Ka mantswe a mang ba nka le seo no tsontso na le sona ba o ise ho tshwaneng le bona, ho be jwalo ka bona. Ke batho bana ba ekang 0 ba o tlosa moo ne o le teng, leveleng eo no le ho yona ya bophelo, ba ya o tlosa moo ba o ise morao. Ke batho ba kang 0. Hona le batho ba kang 1. Batho ba kang 1 ke bana ba reng ha o kopana le bona moratuwa wa ka ha ba tlise phetoho ya lotho bophelong ba hao. Ha eba mo ntso le mofutsana o dula o ntso le mofutsana, ha eba mo ntso sile o dula o ntso le motho ya sileng, ha ba tlise phapang, ha e ke ona le impact yo ba yetsang bophelong ba hao. Mme moratuwa wa ka ke rata hore ke re wena ha eba wa itemoa ka jeno mekete ya motho e mmedi, ke mohla motho yo a tswarwang le mohla motho yo a itemoang, mohla motho yo a ikelellwang. Mme ha eba letsatsi la kajeno o bona hore o na le metswalle e mengata yo o potapotileng, empa o bona hore phapanyiteng, o bona hore ba tlise phapang bophelong ba hao. Ba bang ba o sitisa ho etsa dintho ha o leka ho ba tlwakela mohlomong jwalo ka metswalle ya hao hore bana beso ke ne ke rata ho qala kgwebo e itseng, ba re nyeo e se mohlotse na wena o bona ka o hlalokanang hore bana beso ke rata ho etsa ntho e itseng, ba re nyeo e feditse taba eo na wena o tla fihla nang. Kore ba dula ba o nyamisa, ba dula ba o sitisa ho etsa dintho. Ke batho ba sa tliseng phapang bophelong ba hao. Mohlomong o ka be le kgale o ametse Morena Jesu, ba o tshwareletse, ba na le wena o rata ho tshwana le bona na, le wena o mameletse, o lekile ho ba mamella, o rata ho tlo tshwane le bona na. Moratuwa wa ka letsatsi la kajeno ke bua sehloho se reng tswaha ho bona o bone kganya ya Morena Jesu. Hobane o ka nna ba hotso bophelong ba hao, o ka nna ba hotso le bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi, yaba ha o bone mo re yang teng, e pa o teng ya tshwereng kganya e hlolang lefifi, kganya e nang le matla a maholo ho lokolla dintho tsohle tsa rona tsohle tse ka bang di tshwarehile ke moya o sa lokang. O na le matla a ho di lokolla. Moratuwa wa ka le mantsibeng a letsatsi la kajeno ke re wena tswaha ha ga bao. Bebele mona e re tswaha ha ga bao, Kreste a tla o bonesetse. Ha re kgutlele bukeng ena mona re bontsha hore Luka o ne a le mokgutshwanyane, not Luka, Sakia e ne le motho ya mokgutshwanyane, empa o ile a ba le tjantjello ya ho bona Morena Jesu. O ile a ba le thato ya hore ke rata ke bona Morena Jesu, ke tsebe hore na ke mang. Hona le banna ba bang ba tshwanang le yena ba re batho bohle ba tlile moketeng, empa rona re batla ho bona Jesu. Ha ke tsebe na wena o batla ho bona mang, ha ke tsebe na wena o batla ho bona eng bophelong ba hao, empa ke rata ho kgothatsa kereng o teng eo o ka hlokang ho matla, o teng eo o ka hlokang ho mmona. Moratuwa wa ka re le batho ka nako e nngwe ho na le maemo a mangata ao re
thusang ho etsa dintho ka ona ka lebaka la hore re itseba hona boemo ba rona ke bofeng mohlomong e mong wa tseba hore Yesu ke bofutsane ka lebaka la hore nna ke tla nne ke be mofutsana e hore thuto ya ka ya sekolong e felletse boemong bo tlase ha ona phetoho eo nna nka e etsang hona le batho ba ileng sekolong ba rutehileng ba tshwanetseng ke taba ena moratuwa wa ka o na le skill motho enwa but ho implementa e ba bothata ore nna ke na mangolo nna ke ya thuto ena ya sekolo na ebe ke tla kgona ho ikgona na era ke ntho e tswang ke batho ba itseng e re go eleliswe moratuwa wa ka maemo a manga o re leng ho ona re ho ona fela hobane re itumella re sa batla ho tswa ho ona moratuwa wa ka maemo ao a etsa go kana go nngwe motho e mong ebe o ntsa bolema batho la bolema batho rena boemo ba hae bo mono hobane a ntsa re hoja ha se ka nyeo nka be ke se mona